Ydw i a dwi'n gweithio fel cyfarwyddwr artistig i Dawns i Bawb. Mae Dawns i Bawb yn sefydliad dawns yn y gymuned i Ogledd Gorllewin Cymru ac yn datblygu darpariaeth dawns i gymunedau dros Wynedd, Conwy ac Ynys Môn. Dyn ni'n gweithio'n bennaf trwy gyfrwng dawns creadigol, felly mae'r prosiect gyda Ballet fel y ffocws yn cyfeiriad newydd i ni. Ond beth oedd yn apelio i ni am raglen DUETS oedd sut mae'r prosiect yn ffitio mor dda gyda'n ethos o greu cyfleoedd i bobl ymgysylltu gyda dawns. Mae'n prosiect unigryw sy'n cynnig cyfleoedd i blant na fydd efallai byth yn cael profiad fel hyn, achos materion ariannol neu achos ble maen nhw'n byw. Yn dweud y gwir, mae'n profiad sy'n gallu newid bywyd person ifanc. Roeddwn wedi gwahodd ysgol Llanllyfni fod yn bartner y prosiect, achos mae Dawns i Bawb wedi gweithio gyda'r ysgol yn y gorffennol, a dyn ni'n gwybod bod yr ysgol yn credu yn gryf bod dawns yn elfen hanfodol i addysg a datblygu plant. Dyn ni hefyd yn ymwybodol bod yr ysgol mewn ardal ble falle dydy pobl ddim yn ymgysylltu â theatr y dawns gymaint a bod llawer yn teimlo bod y celfyddydau ddim yn perthnasol iddyn nhw. Mae'r profiad hyd yma wedi bod yn un arbennig iawn. Dyn ni heb dechrau DUETS eto achos sefyllfa Covid-19, ond mae 2 prosiect preswyl wedi digwydd sydd wedi bod yn profiad gwych i bawb. Dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr at y 2 flynedd nesaf a thu hwnt. Ceren ydw i, a dwi'n gweithio fel cydlynydd dawns i Bawb. Dwi hefyd un o'r ymarferwyr dawns ar y raglen DUETS. Mae raglen DUETS yn cynnig cyfle arbennig i bobl ifanc datblygu sgiliau yn dechneg ballet, choreography a perfformio. Ond hefyd yn pwysleisio elfennau dawns sy'n bwysig i ni fel sefydliad dawns yn y gymuned, sef twf personol, datblygu hyder a bod yn rhan o dîm. Mae'r 2 prosiect preswyl yn yr ysgol wedi bod yn brofiad arbennig iawn. Mae'r staff wedi bod mor gefnogol ac mae'r plant wedi mwynhau pob eiliad. Yn enwedig y bechgyn sydd wedi profi ballet am y tro gyntaf erioed. Mae wedi bod yn wych i weld y plant yn datblygu perthynas gyda'r dawnswyr proffesiynol ac wedi'n gweld nhw'n dawnsio ar eu llwyfan. Da ni'n gwybod bod y plant gwir yn parchu'r dawnswyr ac i ddod i barchu a charu dawns. Mae'r prosiect hefyd wedi bod yn brofiad gwych i ni fel ymarferwyr dawns proffesiynol. Mae'n gallu bod yn anodd dod o hyd i cyfleoedd hyfforddi yn yr ardal, a bydd y raglen DUETS yn rhoi cyfle i ni fel tutoriaid derbyn hyfforddiant gan Ballet Cymru, i ddatblygu ein sgiliau ni a alluogi ni arwain ar y prosiect. Helo, Peter Bridges ydw i, a dwi'n athro i blant blwyddyn 5 a 6 yn ysgol Llanllyfni. Nid dyma'r tro cyntaf i ni gydweithio gyda Dawns i Bawb a mae'r ysgol yn hynod ddiolchgar o gael y cyfle yma. Yn ystod 2019 a 2020, mae Cwmni Ballet Cymru wedi ymweld â'r ysgol ar 2 achlysur. Yn ystod yr ymweliad cyntaf, daeth y tîm addysgol i weithio gyda plant yng Nghymuned Allweddol 2 am wythnos gyfan. Yn ystod yr wythnos yma, roedd pawb yn ymuno gwersi ballet yn ddyddiol mwyn datblygu sgiliau a chreu dawns mwyn perfformio'n Pontio, fel bod i'r rhieni a'r cyhoedd yn cael gweld y perfformiad. Roedd gweithio gyda dawnswyr proffesiynol am wythnos gyfan yn brofiad anhygoel i bawb. Fod rhai plant yn awyddus i gychwyn, roedd cnywellyn o blant ansicr iawn. Diflannodd yr ansicrwydd yma'n llwyr o fewn 10 munud o'r ymarfer cyntaf. Roedd y dawnswyr wedi bachu sylw a diddordeb pob un ohonynt wrth perfformio'r rhannau o'r ballet, ac yna dysgu'r plant sydd i perfformio. Uchafbwynt yr wythnos oedd y perfformiad da chi'n gwylio yn y fideo yma. Roedd Pontio wedi trefnu'r plant perfformio yn y cyntedd fel bod cynulleidfa'r perfformiad. Mae'n brofiad byth gofiadwy i'r plant. Yna, ar ôl perfformio, cawsant fynd i theatr Bryn Terfel i wylio'r ballet. Braf oedd gweld y plant yn gwylio eu ffrindiau newydd yn perfformio yn eu gwisgoedd ar y llwyfan. Yn fuan ar ôl yr ymweliad cyntaf, daeth gwahoddiad gan Ballet Cymru i ni fod yn rhan o ail brosiect, ble roedd artist preswyl y cwmni, Carl Chapel, yn dod i'r ysgol am wythnos i weithio gyda'r plant o flwyddyn 2 i fyny mwyn creu 4 canfas anferthol bydd yn cael ei harddangos yn Pontio pan fydd y cwmni yn perfformio yna nesaf. Roedd rhaid i'r plant weithio mewn grwpiau, rhai yn dawnsio ac eraill yn defnyddio siarcol mwyn tynnu lluniau'r siapiau roedd y dawnswyr yn creu. Braf oedd gweld y plant yn llwyr ymgolli hunan yn y tasgau ac yn mwynhau arbrofi dawnsio ac arlunio. Roedd hi'n ras yn erbyn amser i orffan y 4 canfas, felly arhosodd rhai plant ar ôl mwyn helpu cael ar dawnswyr i beintio
fel bod y gwaith yn gallu cael ei arddangos i'r rhieni ar bnawn dydd Gwener. Yn ystod y sesiynau dawnsio, roedd Ballet Cymru a Dawns i Bawb yn cydweithio mwyn gallu rhoi blas i'r rhieni o beth sydd i ddod dros y 2 flynedd nesaf, tra fydd y partneriaeth yn parhau rhwng yr ysgol a'r 2 gwmni dawns. Roedd hefyd cyfle i Mared a Pontio ran y gwybodaeth am yr hyn maen nhw wedi bod yn gwneud i gefnogi'r prosiect gyda'r rhieni. Mae'n hynod bwysig i Pontio croesawu ni fel rhan o'r gymuned yno i fwynhau perfformiadau byw fel y ballet. Mae gweithio gyda phawb o Ballet Cymru wedi bod yn brofiad unigryw ac yn agorad llygad i ni fel ysgol. Mae rhaid i mi ddweud mae dyma'r bythefnos orau fy ngyrfa i hyd yma. Mae brwdfrydedd pawb sydd wedi cyfrannu tuag at y prosiect wedi ysbrydoli holl blant a staff yr ysgol. Roedd pawb yn cyrraedd yr ysgol yn fuan a bron a thorri bol eisiau aros ar ôl i helpu. Nid prosiect dawns yn unig ydy'r prosiect DUETS, mae'n llawer mwy na hynny. Mae'r effaith positif i weld yn glir wrth i'r plant ddatblygu sgiliau cyfathrebu, cydweithio a strategaethau meddwl a datrys problemau. Braf i gweld y plant yn chwerthin ac yn mwynhau'r her o fethu a thrio eto ac eto ac eto cyn llwyddo. Y peth pwysig ydy bod y plant yn gwneud yr holl gynnydd a ddim yn sylweddoli oherwydd mae'n gymaint o hwyl. Dwi'n bersonol methu disgwyl i prosiect ail ddechrau pan fydd y cyfnod yma'n dod i ben. Dwi hefyd yn gwybod oedd y plant yn awyddus iawn i ailgydio yn y gweithgareddau. Mae'n rhywbeth i ni gyd edrych ymlaen ato mewn gobaith. Diolch i Ballet Cymru a Hamlyn a'r cyngor celfyddydau am ariannu'r prosiect. Dawns i Bawb am fod yn bartner anhygoel i ni fel ysgol. Pontio am roi llwyfan i waith y plant. Ond yn fwy na dim, diolch i blant anhygoel ysgol Llanllyfni sydd wedi bod yn wych yn ystod pob rhan o'r siwrna hyd yma. Helo, Mared fi di cydlynydd datblygu'r celfyddydau yn Pontio, sef canolfan celfyddydol yn Bangor. Mae Pontio mor falch fod yn bartner ar y prosiect DUETS. O'r cychwyn cyntaf, rydym wedi gweld yr ysgol a'r plant yn manteisio'n llwyr ar y prosiect gwych yma. Rydym ni fel canolfan wrth ein bodd yn cefnogi'r prosiect drwy darparu staff cymorth, rhoi llwyfan i'r plant berfformio eu gwaith, a hefyd i ddarparu pecyn o docynnau rhatach i'r plant a'i teulu i berfformiadau Ballet Cymru yn Theatr Bryn Terfel. Pan ddaeth y cyfle i greu gwaith celf cymunedol ar gyfer ein gyfodau cyhoeddus yn Pontio, oherwydd brwdfrydedd yr ysgol a gwaith anhygoel y rhaglen DUETS, roeddym yn awyddus iawn i gydweithio gyda'r tîm cefnogol a chreadig. Nath y plant greu'r gwaith wrth wylio dawnswyr proffesiynol a'i ffrindiau yn symud yn ogystal â cael cyfle i ddawnsio'u hunan. Roedd hyn yn ffordd wych o weld sut y gall 2 ffurf gwbl wahanol o gelf ddod at ei gilydd a chreu rhywbeth anhygoel. Yn ogystal â'r gwaith celf, nath y plant greu darn o ddawns a gafodd ei berfformio i'r rhieni mewn rhaniad arbennig yn yr ysgol lle gafodd y gwaith celf ei ddatgelu am y tro cyntaf. Bawb yn ysgol Llanllyfni yn anhygoel, yn llwyr meddiannu'r prosiect drwy adael i tîm DUETS feddiannu'r ysgol am yr wythnos. Roedd hefyd yn wych gweld cymaint o rieni yn dod i weld y rhaniad ar ddiwedd yr wythnos. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i weld lle da ni'n mynd nesaf efo'r rhaglen DUETS.